Orang beriman kalau anda sudah jaga sholat, anda sudah jaga pendapatan anda, anda sudah coba. Tapi masih ada juga cobaan-cobaan datang. Bisa pembersihan dosa masa lalu anda kalau ada. Atau memang sekarang Allah ingin angkat derajat anda. Sekarang kita masuk teman-teman yang kedua masalah ujian. Individual yang datang. Ini sebabnya bisa kena dosa. Kata Nabi SAW dalam hadis yang kan Imam Ahmad, terdapat dosa-dosa yang tidak dapat dibersihkan dengan istighfar dan Allah SWT akan mencoba hamba tersebut dengan penyakit untuk membersihkan dosa-dosanya. Karena dosa-dosa yang dilakukan banyak, maka Allah uji dia. Ya. Dalam hadis riwayat Muslim yang lain, ya, tidak ada yang menimpa seorang Muslim dari capek, letih, sakit, gangguan orang, ya. sampai duri yang menusuk tubuhnya kecuali akan jadi pembersihan dosanya. Jadi memang ada dosa-dosa yang akhirnya Allah datangkan cobaan untuk membersihkan itu kalau orang-orang beriman. Kalau orang-orang fasik ya Allah jadikan sebagai peringatan kepada mereka. Kalau anda sudah beriman, Anda sudah coba beramal masa Anda tetap sakit, Anda tetap ada gangguan orang, itu untuk menambah derajat Anda di surga. Makanya yang pernah terjadi setelah Abu Bakar dan Umar radhiyallahu anhu meninggal, mulai datang kelompok-kelompok ya -kelompok Syiah yang bentuk oleh Abdullah bin Saba' Seorang Yahudi yang pura-pura masuk Islam, dan Allah al mustaan sampai sekarang tersebar kemana-mana pemahaman Dia. Semoga Allah selamatkan diri kita, keluarga kita, dan negara kita, terutama, dan negara-negara Muslimin dari pemahaman Syiah ini. Itu bahaya sekali, gitu. pendirinya saja orang Yahudi, gitu. Maka pada saat itu mereka mencaci maki Abu Bakar sama Umar, ditanya kepada Umarumina Aisyah r.a. "Oh, Ummul Mu'minin, bagaimana pendapat Anda dengan orang yang mencela Abu Bakar sama Umar?" Padahal mereka sudah lewat, sudah meninggal. Kata, apa kata umumnya Aisyah anha? Saya tidak melihat kecuali Allah ingin menambahkan pahala buat mereka setelah meninggal mereka. Allah datangkan itu. Nah, ada orang-orang yang melakukan dosa secara individual kalau orang-orang fasik ya supaya mereka kembali atau orang kafir supaya mereka sadar gitu karena itu dianggap kelalaian karena ada orang subhanallah dia buat dosa nih, kita ingatkan jangan akhi jangan ukhti ya langsung dia terima ada juga orang tidak memang dia tunggu datang cobaan tersebut nanti dia sakit nanti dia masalah baru dia mau sadar di Riyadh ada satu anak muda dia udah lima tahun ya di di gip kakinya ya patah dengan tabrakan mobil gitu. Ada seorang syekh, ini istihad dari beliau, beliau seringkali izin kepada kepala rumah sakit yang ada di Riyadh Beliau pindah-pindah masuk ke kamar, nasihatin orang, sampaikan hadis tentang sabar, uh, supaya kembali kepada Allah segala macam, dia pindah ke kamar sebelum, walaupun tidak dikenal gitu, sampai ke kamar anak muda ini, waktu sampai di kamar anak muda, langsung dia mulai, dia menasihati, dia mengatakan sabarlah oleh ya, anak muda segala macam, tapi apa yang terjadi teman-teman sekarang, si anak muda ini tiba-tiba mengatakan, wahai Syekh, saya malah bersyukur kepada Allah atas, atas ujian yang datang ini. Kata saya kenapa? Dia bilang karena dulu saya lalai. Saya dulu tidak sholat, lalai, lalai udah. Gak kerjakan perintah agama Allah. Tapi dengan tabrakan ini awalnya saya gelisah. Bahkan satu tahun pertama itu saya nggak bisa terima kejadian ini. Tapi saya nggak bisa buat apa-apa. Mau apa lagi? Dokter pun nggak bisa buat apa-apa. Akhirnya membuat saya terpaksa menerima keadaan. Dan dengan itu akhirnya saya mulai coba kembali kepada Allah. Saya sholat. Dan sekarang Anda perlu tahu, setelah lima tahun saya dirawat di rumah sakit ini, saya sudah hafal 30 juz Al-Quran. Subhanallah ada orang yang begitu. Cobaan datang, baru bisa membuat mereka sadar. Ada orang yang cukup dengan nasihat, sudah mau dengar. Mungkin dengan pengajian sekali begini, mereka sudah bisa sadar. Ada orang tidak. Nanti datang kejadian besar dalam hidupnya, cerai rumah tangganya, bangkrut usahanya, apalah segala macam, baru kemudian dia mau sadar. Allah menyebutkan dalam surah An-Nahl, surah nomor 16 ayat 107 dan 108, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Dzalika biannahum mustahabbul hayatad dunya 'alal akhirati wa anna Allah la yahdi la yahdi alqaumal kafirin. Yang menyebabkan datangnya cobaan-cobaan ini kepada ahli orang yang berbuat dosa, orang-orang kafirin karena mereka mencintai kehidupan dunia ini berlebihan, lebih daripada akhirat. Mereka tidak mau tahu masalah akhir. Dan bahwasanya Allah tidak memberi petunjuk kepada kaum yang kafir. itu 108, 107 kan 108 nya adalah ulaikan ladina taba Allah ala kulubi wa sami wa abu wa humul ghafilun. mereka adalah orang-orang yang hati pendengaran dan penglihatan mereka telah Allah kunci mati dan mereka itu adalah orang-orang yang lalai itu disebabkan karena masalah itu jadi ini kalau orang-orang fasik beda kalau orang beriman kalau orang beriman beda Orang beriman kalau anda sudah jaga sholat, anda sudah jaga pendapatan anda, anda sudah coba. Tapi masih ada juga cobaan-cobaan datang, bisa pembersihan dosa masa lalu anda kalau ada. Atau memang sekarang Allah ingin angkat derajat anda. Karena dalam hadis riwayat muslim dikatakan. Ya, kita sudah selesaikan tadi orang fasik sama orang kafir. Supaya peringatan bagi mereka agar mereka kembali ke jalan Allah. Kalau orang ya, mukmin Agar mereka lebih dekat lagi dengan Allah SWT. Dan Allah angkat derajat mereka. Karena dengan cobaan datang kita bisa menangis kepada Allah. Kita bisa kita bisa lebih hati-hati. Orang kalau datang cobaan subhanallah. Mungkin pintu-pintu dosa -pintu sangat kecil. Tertutup sekali. Oh, lagi sakit, lagi ada musibah apa. Diajak dosa kita nggak mau. Karena dosa itu umumnya orang lakukan di masa dia lalai gitu ya. Kata Nabi SAW, kalau Allah mencintai seorang Allah akan uji dia. Maksudnya orang beriman. Ujiannya datang kepada dia untuk membersihkan dosa masa lalu atau memang untuk mengangkat derajat dia. Mungkin ada derajat di surga dia nggak bisa dapatkan kecuali 100 tahun sholat malam, 100 tahun puasa, 100 tahun baca Quran. Tapi umur dia cuma 60 tahun. Allah ingin dia sampai ke sana. Bagaimana Allah kasih dia penyakit 10 tahun? Ya, dia harus selalu minum obat dan berobat misalnya. Dalam hadis riwayat Ahmad kata Nabi SAW, bila Allah mencintai seorang hamba, ya karena imannya maka Allah akan mengujinya. Karena ujian ini akan memangkas hidup seorang mukmin di atas ketaatan. Maksudnya dari kemaksiatan dia akan terus di atas ketaatan. Karena kalau ada musibah, kayak orang lumpuh, orang sakit dia orang beriman, dia akan lebih fokus beribadah, tambah tambah tertutup pintu kemaksiatan. Jadi dia memangkas hidupnya, umurnya agar selalu ada dalam ketaatan. Jadi tidak ada kemaksiatan lagi. Ada ayat Al-Qur'an yang perlu kita renungi teman-teman sekalian, kita tadabburi yaitu surah Al-Ankabut ya. Saya harap teman-teman buka di aplikasi al qurannya ini, surah nomor 29 ayat 1 sampai ayat 7. Jadi ini sekaligus menjawab ayat ini tentunya selain dari bahasan kita. Orang-orang yang berpikir, ih Kenapa orang berbuat dosa masih aja dikasih rezeki sama Allah ya? Allah jelaskan, perhatikan baik-baik. Ayat 1 sampai ayat 7. A'udhu billahi surah Al-Ankabut surah nomor 29. <tip> Alif la mim ahasiban <desain> nasu yutraku an yakulu la yuftanun. Alif la mim huruf-huruf awal potongan dalam Al-Quran yang Allah lebih tahu maknanya atau nama lain surah itu. Apakah manusia mengira bahwasanya mereka akan dibiarkan begitu saja? Makan, minum, tidur, sementara dan mereka mengatakan kami beriman sedang mereka tidak diuji jadi bukan berarti orang sudah beriman sudah lurus tidak diuji tidak Allah akan uji untuk melihat keimanannya sabar gak dia karena kan kita sebagaimana nikmat disuruh syukuri supaya bertambah ya juga sabar uh, cobaan kita bersabar ya, ini harus berimbang seperti dua sayap dalam kehidupan yang tidak boleh terpisah satu sama yang lain Allah katakan walaqad fatanna alladziina min qablin fala ya'lamanna Allahu alladziina sadaqu wa la ya'lamanna al -kadbin. Dan sungguhnya kami telah menguji orang-orang sebelum mereka. Orang-orang beriman juga diberikan ujian. Nabi SAW diuji, para sahabat diuji gitu kan. Bukan berarti karena mereka punya dosa. Maka sungguhnya Allah akan mengetahui orang-orang yang benar dengan keimanannya. Bisa menerima cobaan tersebut dengan bersabar. Sebagaimana mereka bisa bersyukur kalau ada nikmat. Dan sungguhnya dia mengetahui. Allah mengetahui orang-orang yang dusta. Dari situ Allah bisa tahu orang ini jujur atau dusta dalam keimanannya. Di ayat empatnya Allah mengatakan am hasiban ladzina ya'maluna sayiati ay yasbikuna sa'a yahkumun. Apakah orang-orang yang mengerjakan dosa itu mengira bahwasanya mereka akan luput dari azab kami? Enggak ada dosa yang tidak dihukum sama Allah Subhanahu wa Amat buruk apa yang mereka tetapkan itu. Enggak mungkin. Lalu Ustaz saya lihat kok ada orang yang berbodoh tapi tidak dihukum sama Allah. Belum. Dan anda tidak tahu apa yang hukuman yang ada pada diri dia. Anda tidak tahu bagaimana kegelisahan dalam hidupnya. Anda tidak tahu bagaimana rumah tangganya. Anda tidak tahu pekerjaannya. Anda tidak tahu mungkin tiba-tiba Allah datangkan kepada dia penyakit kronis yang membuat dia tidak bisa buat apa-apa lagi. Makin banyak dosa dia lakukan, maka makin berat yang akan datang kepada dia. Tapi jelas, ayat 4 al kabut ini mengatakan tidak mungkin ada orang berbuat dosa lalu luput dari siksa kami. Bahkan dalam hadis yang sahih kata Nabi SAW, kalau kalian melihat nikmat melimpah pada seorang hamba sementara dia bermasyid, ketahuilah itu adalah tadarruj atau tahapan siksaan dari Allah. ayat 5-nya maka kana yarjulika allahi fa inna ajalallahi la'at wa huwa as-sami'ul alim barang siapa yang mengharapkan pertemuan dengan Allah mau selamat di akhirat mau masuk surga maka sungguhnya waktu yang dijanjikan Allah itu pasti datang dan dia dia Maha mendengar lagi Maha mengetahui ayat 6-nya wa man jahada fa li inna may juhidul nafs inallahu laghaniyun 'anil 'alamin dan barang siapa yang berjihad berperang jalan Allah atau dia berusaha memaksakan diri untuk tetap dalam ketaatan, meninggalkan kemaksiatan, maka sungguhnya jihadnya itu adalah untuk dirinya sendiri. Dia yang selamat, Allah tidak butuh itu. Sesungguhnya Allah benar-benar maha kaya atau tidak mem memerlukan sesuatu dari semesta alam. Biar kita sholat 700 tahun, Allah tidak butuh dengan sholat kita. Allah tidak butuh dengan ibadah kita. Kita tinggalkan dosa, Allah tidak butuh. Itu untuk diri kita sendiri. Ayat tujuh, ayat terakhir di sini yang kita bahas adalah وَالَّذِينَ آمَنْ وَعَمِلُوا صَلِحَاتِ لَنُكَفِّرَنَّ عَنُمْ سَيِّئَاتِ وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ يَعْمَلُونَ dan orang-orang yang beriman dan beramal soleh, benar-benar akan kami hapuskan dari mereka dosa-dosa mereka dan benar-benar akan kami berikan kepada mereka balasan lebih baik dari apa yang mereka kerjakan kita tutup teman-teman sekalian dengan hikmah daripada ujian dan cobaan yang pertama penanaman sifat sabar ya jadi saya sudah bilang tadi bagaimana nikmat kita syukuri cobaan kita Sabari ini harus sama harus berimbang Nggak boleh nikmat kita syukuri, tapi cobaan kita tidak sabar, nggak boleh. Itu orang beriman harus dua-duanya sama. Jadi dia senyum pada saat nikmat ada, dia juga senyum pada saat cobaan ada. Allah sudah sebutkan tadi dalam surah Al-Baqarah 155, kami akan menguji kalian. gitu kan? Dan Allah menyebutkan, dilanjutkan ayat, saya akan kembali bacakan 155-nya. Lima Allah bilang, A'udzubillahiminasyaitunajim al-Baqarah 155, wala nabluwannakum Bisaim khawfi wal wa naksi wal wa sabirin. Kami pasti akan menguji kalian secara individu dengan sedikit ketakutan, kelaparan, kekurangan harta, jiwa dan buah-buahan dan sampaikan berita gembira kepada orang-orang yang sabar. Allah uji itu. Kemudian teman-teman sekalian dengan adanya uh, cobaan kita kembali kepada Allah. Selain memang nama sifat sabar, juga kita kembali kepada Allah. Dan yang paling baik kita mulai dengan kalimat istirja. Inna lillahi wa inna ilahi Kami milik Allah, kami akan kembali kepada Allah. Perhatikan Allah sebutkan di lanjutan Al-Baqarah tadi 156, 157. Tadi 155 sudah kita baca, Allah akan uji kita dengan segala macam ujian. Lalu Allah mengatakan 156-nya yang dan sampai 155 nya dan sampaikan kabar gembira kepada orang yang sabar di akhir ayat 156 Allah katakan alladzina ida asabat-hum musibatun, Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaitu orang-orang yang kalau ditimpa musibah mereka mengatakan kami milik Allah, kami akan kembali kepada Allah. Itu yang paling pertama diucapkan kalimat istirja' namanya. Allah katakan dalam 157-nya ulaika ulaika alaihim shalawatu min wa rahma wa Mereka lah orang-orang yang mendapatkan keberkahan yang sempurna dan rahmat dari Tuhan mereka dan mereka itulah orang-orang yang mendapatkan petunjuk. Dalam sebuah hadis yang sahih kata Nabi SAW, tidak ada seorang hamba ditimpa musibah lalu mengucapkan inna lillahi wa inna ilahi raji'un. Ya Allah kami kami milik um, uh, inna lillahi wa inna ilahi raji'un. Kami milik Allah, kami akan kembali kepada Allah. Lalu disambak, ditambah lagi doa Allah ma'jurni. Lalu ditambah dengan doa Allah ma'jurni fi musibati wa khlif li khaira minha. Ya Allah berikan aku pahala ya, pada cobaan cobaan ini, ya, musibah ini dan gantikan aku yang lebih baik darinya. Kata Nabi SAW, maka Allah akan ganti masalahnya menjadi kesenangan. Jadi itu yang kedua. Jadi kita menerima takdir Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ketiga, munculnya sifat solidaritas. Dengan adanya bencana yang terjadi, gempa, segala macam. Muncullah solidaritas. Jadi yang tidak kena, maka membantu saudaranya kesempatan mendapatkan pahala. Jadi, dan kata Nabi SAW, khairun nas, bin nas. Sebaik-baik muslim, ya. Itu adalah yang Baring bermanfaat bagi orang lain, gitu. Dan kata Nabi SAW, barang siapa tidak peduli dengan perkara Muslimin, maka bukan dari golongan mereka. Kan? Kemudian selanjutnya, yang keempat adalah, Iman akan takdiran hari kiamat. Dengan adanya musibah cobaan seperti ini, baik individual ataupun ya, sifatnya bencana yang besar, makanya mengingatkan kita tentang ada takdir, ada yang sesuatu yang Allah tentukan yang tidak bisa dibantah, dan juga ada hari kiamat yang akan kita dibangkitkan nanti. Sebagaimana kita lihat dahsyatnya bencana-bencana ini juga kita akan bisa lihat bencana yang besar nanti. Bagaimana manusia tidak sadar dengan ini teman-teman. Sekarang kalau anda di lokasi Jakarta, saya lihat di sekitar kantor kami hujan lebat. Dan dari tadi saya mau keluar subhanallah guntur yang besar. Tadi sambil saya jadikan bahan muhasabah teman-teman sekarang. Kalau di wilayah anda kebetulan yang ikut acara ini tidak hujan, mungkin satu waktu anda bisa lihat. Atau mungkin anda pernah lihat bagaimana hujan yang deras, suara guntur, petir. Bagaimana suara guntur yang begitu dahsyat masih belum membuat orang sadar kalau ada sang pencipta Allah yang bisa menghukum dia setiap saat dari mana suara ini dari mana petir dari mana hujan ini turun kalau tidak ada yang mengaturnya semua ini mengingatkan kita tentang tanzir Allah gitu kan dan juga menyadarkan kepada kita tentang adanya hari kiamat ya dari hari kiamat kemudian yang kelima teman-teman sekalian cobaan kalau datang secara individu kepada orang beriman ya ini adalah bentuk cinta Allah ta'ala karena Allah Nabi SAW mengatakan sesungguhnya bila Allah mencintai seorang hamba Allah akan mengujinya dalam riwayat yang lain ya yeah. uh, kalau Allah mencintai seorang hamba Allah akan katakan kepada para malaikat, tuangkan pada dia musibah-musibah tersebut atau cobaan-cobaan tersebut karena makin membuat dia tidak cinta dengan dunia makin fokus kepada ibadah gitu ya walaupun orang, orang beriman tentu bisa nikmat makan minum segala macam tapi kalau datang cobaan datang pada hidupnya kemudian yang keenam teman-teman sekalian ya yeah. uh, hikmah yang bisa diambil dari ujian, dari bencana adalah dahsyatnya doa itu sendiri. Di saat itu memang luar biasa orang memohon kepada Allah. Lagi di atas kapal, dihantam oleh ombak dan kapal akan tenggelam. Bagaimana dahsyatnya orang berdoa pada saat itu? Sebab Ikrimah bin Abi Bak bin Abi Jahal. Radiyallahu anhu Ikrimah, anaknya Abu Jahal. Abu Fir'aunnya umat ini meninggal dalam keadaan kufur. Tapi anaknya Ikrimah masuk Islam gara-gara apa? Dia mau melarikan diri dari Nabi SAW pada saat pembebasan kota Mekah. Dia pergi ke Jeddah, Lalu naik kapal menuju ke Eropa apa ke Ethiopia, ke Afrika. Di tengah lautan dengan hikmah Allah dihantam ombak kapal tersebut akan tenggelam. Banyak orang-orang yang di atas kapal itu semua punya nyembah berhala. Dia kenal bahwa berhala mereka mereka mohon-mohon tolong bantu tolong bantu. Makin keras ombak, makin kuat angin. Jat terguling mereka dan banyak patung-patung mereka yang mereka pegang itu pak jatuh pecah. Ikrimah lalu berpikir, mana kekuatan Tuhan-Tuhan yang mereka anggap selama ini? Maka dengan itu akhirnya dengan akal sehatnya dia akhirnya kembali kepada Allah SWT. Dia berdoa kepada Allah dengan tulus agar Allah selamatkan. Kemudian dia kembali ke Mekah lalu dia beriman kepada Nabi Muhammad SAW. Di saat itu luar biasa doa. Itu hikmah juga. Gitu ya, kan? Mungkin kalau anda lagi sakit, anda berdoa kan beda. Dengan kalau anda lagi tidak sakit. Anda lagi ada musibah, bangkrut usaha, Anda berdoa, beda. Doanya di situ tuh luar biasa, lebih khusyuk gitu. Cuma ya. emang yang perlu kita ketahui juga teman-teman sekalian, ujian-ujian yang Allah berikan ini pasti perlu dengan kasih sayang Allah. Apalagi kalau Anda orang beriman. Bahkan orang kafir pun termasuk bentuk kasih sayang Allah. Karena dengan cobaan tersebut mereka jadi bisa sadar, mereka lebih hati-hati. Apalagi bagi orang beriman gitu. Ya, karena pernah Nabi SAW melihat ada seorang ibu lagi menyusui anaknya. Kemudian kata Nabi SAW, kalau seandainya ya kita bakar api dan kita suruh ibu ini untuk membakar anaknya. Apakah dia mau? Kata para sahabat tentu tidak mau ya Rasulullah. Kata Nabi SAW, ketahuilah Allah lebih sayang kepada kalian daripada ibu itu kepada anaknya. Jadi Allah sebenarnya memberikan ujian itu sebenarnya bukan kena benci. Tapi Allah mau hambanya kembali kepadanya. Yang terakhir teman-teman sekalian, mutiara yang bisa kita ambil ya dari ya, tadi yang keenam masalah doa. Yang ketujuh terakhir adalah mentadaburi firman Allah subhanahu wa ta'ala. Ya. Dalam surah As-Sajdah, surah nomor 32 ayat agar ya kita menyadari dan kita kembali kepada Allah. Saya tidak ingat tadi mohon maaf kalau memang poinnya sudah masuk. Kalau sudah masuk berarti dari ini masuk ke poin yang sebelumnya hikmah sebelumnya kan ini baru saya tambahkan tadi. Tapi ayat ini sempat ya terlintas di benak tadi sebelum isi materi ini. Anda bisa buka surah saja surah nomor 32 ayat 21. Allah memang menggambarkan kalau semua cobaan-cobaan dan musibah bencana yang datang ini untuk mengembalikan ke jalan Allah Subhanahu فَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْأَذَابِ الْأَدْنَىٰ دُونَ الْأَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ Dan kami pasti akan memberikan mereka cobaan-cobaan di muka bumi ini agar mereka ya, menyadari dan kembali gitu kan, sebelum ada cobaan yang besar atau siksaan yang besar di neraka nanti di akhirat. Allahu'ala.